Hello, tuni lha phat na hin keima Vahsi Thingcham channel a Burma langa Thadou lamkai U Letdaolathang ama toh hin kihou thei a ka um jeh in phat pha eipeh a Pa Pathen ka thangvah in, chule ama ka tepna hung nop jeh in kihoupi dinga kan hin temna ahi, ama chungin jong kipa thu ka sei e. Tuin masapen in, he o, nangho Burma langa Thadou ho hi India langa hon jong ka het nom uvin, chule nang jong, na min ipi ham, na insung mi, na phung na chang ipi ham, chule tua Thadou langa ipi na natoh ham, hoilai gam pen a na um ham ti ho kiphon na hin nei o. Ole, kipa um e. Amasapen in tabanga, Vahsi YouTube a kona Burma le India gam a Thadou te connection thei dinga hi phat pha imu thei in, Pa Pathen min ka thangvah masan ka hi. Anina a, chiva, nanu Vahsi, thopinu Vahsi chunga jong nasatah in kipa thu kan sei e. Chule, India langa um, India gam a um, ka jat ka nam chenkhompi Thadou jouse jong ka jana salam chibai kan pe ahi. Kei ka min chu hile, Pa Letdaolathang kiti hin, ka umna chu hile Burma, Burma gam a Sagaing Division, Tamu District, Tamu chu Moreh le hi boundary hin, phai gamgi a, Tamu District a, Khampat khopi a ka um in ahi. Chule, ka phung chule Haokip ahin, tulai tah hi Burma gam a Thadou nampi a dia hi ka position chu hile, ka natoh chu hile, Thadou Inpi Burma EC Committee, Executive Committee a ka jaovin, chutah le, Thadou Inpi Burma tua hi new elected lamkai thah sunga hi, term thah sunga hin, Media Information Press Secretary toh ka thokhom in ahi. Kipa e. Oh, le kipa me. Hile he o, na net lang a khat veve le hung jeh in nangho lang na, ajeh chun gangchel chel in dong ing kiting, kipa te nom ten kho hitin na. Burma gam a hi Thadou population hi, amasapen a Burma gam a hi Thadou population hi ijat tabang son hi? Thadou population hi 2015, kum 2015, Burma mo sa, 16 mo ka het phat hin. Census noiya chu le Burma gam a hi Thadou population chu hile, huchulai chu 50,000 val hin, 50,000 tang val hin. Tua hi ka sei khel lou le, kum ijat tam tale kum sagi kum get vang sot ta jeh chun, 80,000 hila, 90,000, lakh khat, lakh khat lang um inte ka tin ka ginchan hi. Oh, phachom tho sil na, hile kipa um e hile. Hile he o, tua, tu chunga hi, ka nang hin tahdoh kha in tu chunga democracy movement hi, adel hi lolhin ahile, Thadou teng, Thadou Autonomous Region kimu ding ahi ti tabang na sei in na. Ahile colonial Mon jou khun, na hin tahdoh in mi mohong na hin tahlang kha in colonial Mon in KNA lamkai pahdoh a chu TDA ho khun ipi movement nei ham, nangho ipi movement nei ham, tile aman keihon state ka del ahi Kuki state tin amaho khu ipi machang del a um poi e, amaho khun, Thadou min ngainom man uva TDA na, Thadou Defence Army tah kibol leng ahi ti khun asei in na, ahivanga, eiho nang hin pohdoh pa, Thadou ten Autonomous Region kimu ding ti ho chu sei mong mong pon na. Ahi chi, hichi hi nang hin tahdoh pa hi, atah ham ole na modon don a na. Phulam leng na ja a na mo tahdoh ham hile val hetchet na nei a na tahdoh ham. Chi hi ka het nom e. Thadou te autonomous nei di chu mo mo um lou ahi, atah be ahi. Ahi chu Thadou te autonomous hi del jong kisam lou ahi. Phai langa hi ka sei khel lou le, India gam a hi sopi ho, hinkho ho, KNA ho, Kuki lamkai ho chun, Kuki movement chu, adel kiti chu, umlou chu, adel thu hin na, umlou khat chu, ipi ga sei diam, deichat mane lou le, example a ga sei dia hi, gamdang khat a chi ahile, tua example a Cristiano Ronaldo in, football Ronaldo hi chu ama Portugal hin, Spain a ka chi le, Spain a football ka pe teng le, in le lou nei lou chu kei na. Ahin le lou teng a le, ahi, ama ya la sum to, ele la ama a popular to, a sel to, a ka cho chu chu adel ahi. Chu chu akicho, akinga ahi. Umlou khat chu, anei ding a bol chu, del kiti ahi. Ka sei khel lou le. Ahi chu, mi tamtah eiho hi, Thadou te hi, ti kisei le. Atheng in ga kisei le, media langa hi kihat lou chu na. Media langa kihat lou ya hi. Eiho hi, lhasam na pen tah hi, media hi, i thanem teng le hin. Thadou te amang toh kilou kha vele. Ahilou le. Henge, na sei di chu em. Micha umlou toh kilou chu. Ajeh chu asot sot le. Ipi ham, tua inko ho, Kuki ho hi movement media hat intin. Adi jong le, adi jong jao intin na, adilou jao inte. Ahivang, adi, adi poi kasei nom poi. Ahivang chu media hat ti ngai le, automatic a hi min het chu. Ahet in, ahilou khat jong chu seina na le chun, ahi toh kilou chu na. Chutabang chu chu. Achu Thadou te chu media kihat lou, internet kihat lou, ipi ham o. Imit vah lou hai lou le, ipi ti ham kihet lou jeh chu, mi hon asot sot le hi hi, vah vanga vah lou an, avah hi mang tabang chu. Achu ka seinom chu. Eiho chun Thadou Autonomous hi akidel lou. Ahi chu neisa chu, akineisa chu del kul po, del ngai lou kati na chu. Achu. Henge. Amsa chu, amsa chu del kisam lou, na, del kisam lou chu. Achu. Nge lai ka pen doh nom kit in na. Chomna langa ga che tin net kisu ji lou ji chun. Henge tila chu KNA in India government toh kitho in na, government toh kitho in Burma gam khu la pe ding India state, Kuki state ding in na del uvin na, ka ja dan tobang le. Hiche a kona chun, Burmese te khun Kuki kiti ngainom tapouvin, chomkhat na Kuki kiti la jel aheng uvin, Thadou kiti le vang chu chan kihopna um jong le Thadou mina bou, gam chan kipe thei ding ahi ti tabang ana kija in na, hiche kimo thulam leng ham, ale tahtah ham chu kana ja kha in. Nang muna um nahi in. Chu, iti ga sei diam. Khaben dan don kit ro, sap tu do pat. Sot lai pia chu KNA hin Burma na kap chu Kuki state dinga na. India gov toh kihouto a, I card nong sa doh leu thing no hi vang India government side macha na lo ji talou chu. Ahile chu chu na. Ahin mu talou piu chu, chu pa vang losam ta va na, hi pa chu. Chu chu, chu jeh a chun Burmese te hin Kuki hi nam ngainom tapouvin, chan kihopna um jong le Kuki in chan nei thei lou ding ahi, Thadou in mo nei thei ding ahi ti thu hoi kana ja in na, gal a thulam leng kana ja in chi tahtah ham, ale mo sei sei ham chi nang gam a um ding jeh a na het chet di hin. Ta hi jong le hin sei lang jou hi jong le hin sei te mo khatvei ka het nom e. Oh. Achi ka sei masa hi, masa pen a kei hi, achi YouTube a um dia, pamnei mi het dia chu na. Thu hi, amo mo ka sei nom lou hin. Keima hi hetna ching ching a, kei jong hi, mi pil tahtah, mi ching tahtah, ka hi poi na la, ka hetna ching a, ka hetna ching a, ka na sei di hin. Burma gam a hi, tu chan gei a hi, mai malam ti lou vang ka het lou. Tu nikho chan gei a vang chu, ka sei khel lou le. Any Kuki mina hi, imacha hi thei lou di chu, kinga hi lou. Peng thei lou, na hi thei lou chu. Tuni chan gei, ahivang mai malam a vang ka he po. Tua hi democracy cham kilai le, mipin tha nei le vang, ka he ka sei thei poi. Tuni chan gei a, tua kipat a, beisa kipat a hi, research kibol te ngai le, Kuki min toh hi, atamjo hi thei lou chu, kinga lou ahi ti chu ka sei nom e. Thadou mina le chun, example a code number jong kinei sa, Chin kiloikhomna, Chin nomenclature jong chu, Chin sanga thuma jong chu Thadou kijao na. Achi Burma native membership a jong chu 130 chu Thadou jao. Chu government in recognize na bol pi, government noiya Chin state, tua Manipur state banga Chin state government le, tu chan gei a hi Chin minam jousen jong, Thadou chu recognize na bol sa, happy na nei sa hi. Ahi Kuki chu, he chu he na ti jong le recognize chu officially a hi, tu chan gei a hi, kei hetna ching a vang chu, um poi ti chu kan sei nom e, kipah e. Oh, ahile, ka doh nom pi khat min na ahile, tua India langa tua Thadou movement suhat ti tau te na, Thadou damsang ding Pu Michael Lamjathang te ho loi hi, TIM Thadou Inpi Manipur kitho hi, Burma langa Thadou ho na pom uvam, na support uvam, na support hih uvam na. Ahile tua Kangpokpi a Thadou Inpi GHQ kitho vang khun Thadou lhem he fake Thadou he ti na sei kit uvin na. Ateng le, CCpur langa Pu Vaiphei Haokip lamkaina Thadou Tribe Council ho khun ma ga dem kit uvin na. Ahile Assam langa ho vang chun hoitah ma he support nu hin na. Kei ga mu dan a chu, ho lang support din ka ging mo in ajeh chu, Pu Jalun Australia a Thadou lamkai pa, Pi Chongboi Haokip UK a Thadou. Sot na vam na sot mo vam le, Burma a Thadou hong sa ma support loi sa. Hello? Hello. Oh, pa, dam. Nangho jong chu le Burma langa pan kit le hen, Burma langa Thadou ho jong chu, amaho loi support loi hin uvam le nabonchauva nasot uvam, amaho hin dih nasah uvam, Thadou lamkai dihtah ahi tia napom uvam le Thadou kichepna nei tia na um uvam le support loi support lou loi na um uvam le nabonchauva Burma a Thadou sesen Pu Michael Lamnathang Haokip ti ho loi TIM Manipur, Thadou Inpi Manipur kitho hin nasot soh kei uvam, dih nasah soh kei uvam, chu hin hetsah tem vo. Naseipeh tem vo, nangho langa kona het kahet nom in. Kipa me chu kisei le hin, ja thara tho di jong le, imuna chu chu, frankly ta kan sei di hin na. Koima jong kidem lou, koima jong kisuto lou, eima democracy, human right, right ta hi, i lunggel le hin pa chu isei lha di chun, keiho lunggel le kapom na kan sei di hi. Akhatna chu Pu Michael Lamnathang le aloi ho hi keiho hin kapom ve. Na, Burma Thadou Inpi in jong kapom ve. Ajeh chu konkhat vang chu Pu Michael Lamnathang hi hiche India langa Meitei le SN ho le inko kina jeh chun amu khel jom inte. Chu chu vang hiche politics, India politics vang kon kahe poi jong le chun Pu Michael Lamnathang ho hi Thadou lamkai dihtah, India Manipur lamkai dihtah ahi jeh chun, keiho Burma langa Thadou Inpi hon, keiho Thadou lamkai kahi jeh chun, i umnau gam akibah lou vangin, India le Burma hi jong le, boundary khan ta jong le, Thadou hinau kibang, i doitup kibang, i lunggel kibang jeh chun, tohkhompi jeh chun, keiho Thadou kapom ve ti chu, anina kan sei nom kahi. Henge, apha e, hile kipa me. Mi tampi in mai Thadou hon nang pom poi ti sei uvin na. Ahile, Assam a hon vang hitin apom in Thadou Inpi in, ti nga hile, USA langa Thadou lamkai ho, U Thanglin Haokip ma ho, ka khou pi hon apom kit uvin na. Tile Pa Jalunthong, Australia a Thadou lamkai pa, Pi Chongboi Haokip England a um nu, UK ama hon apom kit uvin, hivang a sunga mo mang Burma sunga tu chet na mo hi to ka kihou kha lou jeh a chu na. Ama hon chu Burma gam mi hi uvin jeh a chu nangho hon chu. Ka ga het nom hin. Tua chu Thadou lamkai chu, Thadou mipin, Thadou Inpin apom poi, Thadou hon nang pom poi iti le. Tha vannoi leiset a Thadou kiloikhom jousen pom lou bou chu pom poi ti thei hi in na. Hile Kangpokpi kah le le hama khu hon apom lou mana Thadou hon pom poi ti thei hi poi ti jong chu na. Ga seidoh nom uvin. Chu kahin seidoh nom hi in. Thadou kiloikhom jousen vannoi a ma chu pom lou le bou chun pom poi ti thei hi in na. Chu district kah khat sung ham khat in apom lou mana chu pom poi ti vang chu kong di kasa poi chu pa chu kahin phondoh hin tin. Ama chu phat le set chu jom tan te na, chu che dan pa chu kisei ahi. Le kipa min ban chal kit nu tin hile, Pu Atkhothang ti ho jong khu, eiho Thadou lamkai hilou ham na, ama hon chu MLA na kai va hilou ham. Le Pu Atkhothang chu Thadou alui, tam lui a chu Thadou Inpi Burma chu ama chu lamkai ana jao in. Tu chunga chu lam chu advisor koi in na. Rangoon a um jeh chun, no lang le chun, India toh kah tile keiho chu Manipur sa ka um chu. Amaho chu le Delhi lang, Bangalore lang um tabang chu, jeh chu, agam la jeh chu advisor ka koi in. MLA chu ana tet in, ana fail ana, ana kai poi. Ana tet in, ana jou poi, ana kai man poi. Ka ja dan tobang le, Thadou Burma a Thadou te hi MP, MLA jong ana kai kha uve ti thu ka ja in, chun kai kha ta bou ham he, o le, mo sei sei ham. MLA khat chu, MLA mi ni chu ana kai doh chu. Amasa chu, hiche tu gamsung, Burma gamsung boi masanga chu, amin chu kiga kisei da le na, hiche chu danger ja chu, anunga chu, anunga party nunga pa chu, Assam party langa chun, Nampalong Tamu kho koma, Nampalong a chu, Pu Thongkho, tua ama, athi tan na, um tapon Pu Thongkho chu MLA ana kai in, ana tong in, atam tin masangin, vangsim tapin, ahung thi e. Ama khat, Thadou lamkai a, MLA khat ana kai in. Abana, ama chu Sagaing Region Tamu District a na. Ani na chu, Thadou te langa MLA kai chu le, Chin Hill, Chin State. Chin State a chu, nunga Mulimsa, nahet di ham chu, Pu MLA Pu Thongkhomang kiti na. Hangkeng a pa chu ama chu ana kai e. Chin State a khat, Sagaing Division a ni khat toh ni ana kai e, ti chu atah be hi. Ile, kadoh nom, khatvei khat, Burma langa Thadou ho, kihoupi kha lou jin, kadoh nom tam mama jeng in vang, kino din kama ten na nep kisuh lou jeh chun na. Kahet nom ngen ngen hin. Hile, Thadou Defense Army ho hi mi ijat hi vam tu le tu a hi member? Hiche chu, kihon, ipi mo, kasei ding permission kanei lou chu. Hichu mo hi, Khotchoi lang hin, keiho chu, chi Inpi hi vanga chu na, Khotchoi toh hin, ipi ham mo, kihet tu vanga hi, connect tah tah um lou chu ya chu. Kihe jong le chun, chu hi keihon permission lou kahe kasei thei lou ding na. Hile, ahin phutdoh pa le, ahung kiphutdoh kum ho nasei thei lou diu na. Chu chu tulai tah hi Burma gam hi, India gam tabang lou in tulai tah jong hi, achi lai, achi vel lai hi, nasatah, ipi ti dam, government hon ti dam, sepai hon, lenna toh, jet fighter toh, bomb khe toh, nasatah hi tulai tah hi, galpi um ja chu, chu hi tulai tah hi, amin jong kisei ngam lou hi, chu chu hethem pi vo. Oh, hile. Hile nang hi tu le tua hi Burma gamsung chet a na um ham, ole Malaysia lang, hoi lang ham, foreign country a na um ham? Burma gam a ka um chu, Burma gam ta, Burma gam sa ka um ja chu, nadoh ho chu, atamjo hi, kahin sei thei lou ho chu le, chi YouTube hin ve, Burma gam Thadou ho hin na, India gam jong le global a um jousen, tua nan doh chu, phasapi khat, answer kabol thei lou chu, nei hethem pi uvin tia ngaidam kahin thum e. Ole, ole. Hile, Thadou te hi Burma a hi kho ijat nei u ham, kho ijat hi u ham? Inei u ham? Ipi? Burma a hi Thadou khopi na. Thadou te in kho village ijat inei u ham, ijat um ham kati he. Akho tahtah kati le, tua autonomy chu le Thangkai, Chin Hill a Thangkai region chu, Thadou te gam, Thadou te autonomy sin, Thadou te gam jong ahin, chu Burma government jong happy na namsa, Chin State government happy namsa, tunin chan gam sa, chu i gam u hi. Phai langa kisei le Zalen gam. Na, Thadou te gam chu hi. Gam chu kati hi na, kho o village tua, Motbung Keithelmanbi kiti tabanga khu na, khopi village khu ne dam chu kho ijat inei u ham Thadou ten Burma gam a chu kati na hi. Kho ijat inei u ham? Khopi tahtah chu Motbung Keithelmanbi min taba hi seithem lou chu hi chu kicheng khom khom hi na. Kho le vai ta kicheng khom hin. Achi Chin Hill Thangkai tailou hi, Thadou te hi, chila hi cheng um lou chu. Jat dang toh Zo, Falam, Hakha toh kicheng ja chu, chu hi kihou khoi tiang ga sei thei lou na. Avang a chu chen nong chu tam. Tamu ang kicheng, Khaparang kicheng. A chu hichi sunga hi, Kamaji chu um, Kamaji kiti tisa kho chu Thadou te kicheng. Kanan ang chu, Kanan chu khopi ni jong le. A veng veng a kium ward number 1, 2, 3 kitin. Ward number 1 chu Thadou te veng na, veng a um chu. Thadou te veng Kanan a um khat. Kamaji vang chu village in, abona chu Thadou te. Abana Zalenphai vang chu Thadou te, Zalenphai chu village in, Thadou te. Abana Khomun nom na, Khomun nom chu Thadou te, Thadou te gam in chu chu. Abana Lanlin kiti, Lanlin nom beta, Lanlin nom chu Thadou te. Apo, amin che chun sei le chun gei val di tai na, kino in mo a member jat chu na ga het le, number jat te ka sei bou in, na sei ban net ki su lo. Okay, okay. Village chu tula tua hi, tula tua hi, kei jong ka by heart lou, kana gel lou a chu na, no chu, ginchat lou na do chu, ka sei thei pa lou chu. Ka ginchat a chu, 10 ho val inte ti chu ka sei khel lou de, 10 ho na. Hile. Chin State ja va. TBA houbung hi ijat, houbung ijat hi dem, na ginchat dol a? Burma a hi. TBA chu houbung chu 30 val um chu. 30 na. 30 val chu la le. Houbung 30. Hile, tua hi. Burma a na. Tua Burma a lenggam na nei u Tagang lenggam thusim, Ancient History of Thadou lekhabu kiti hi. I Burma lengte history a na um Pu V. Kipgen dam lai a IFS pa in na jih doh. Thadou Ancient History lekhabu kiti hi Thadou pa va na jih pa chu na. Amu na din het lou ham, amu na din het lou ham, um lou ham, nangho gam a PDF a mu thei lou ham? Achi vang chu, ken ka het lou chu. Achi het ding ho chu, Pute pate la hon het dia na. Kei vang chu thenga chu. Kana sim chai. Kana sim chai a ka haimil ta chu tua hi lekhabu jong chu mi a na kila hi a na. Ka neo lai uva pa thon mi a na la kana sim chai chu hile tua hi YouTube ho a ga sei di kati jile lekhabu chu ka mu lou ta chu ya tua hi ka hol gu gu hin hol pi o hin doh le le pi to na hol lang ga ma ho chu. Chu chu ai pu Reverend Doctor Khupthang in het di chu ma chu lekha tam ta het la na. Ama khun Thadou Chronicle ho bou boipi a, Thadou Ancient History lekhabu kiti ho chu, ama khun hepha kit inte kati lou chu, o, kei ginchat dan a na. Khang 30 lengvai na po uva, i khat, 30 in lengvai po a khang kichai, chai na ten asa chai India lang hung jam chu, chan chu, mai chu, ka sim so kei na. Ka sim ho leng jouse, thusim kai no, ngai no ma um thei, ka sim so kei vang a sei dinga chu, mi het dinga ka sei na ka bai hat, koi ta ka bai hat gam lou ta chu. Ka neo lai a kisim hi ta e chu na. Chuchu nin holpi in kati hi, nin dohpi in kati hi. YouTube mo a ga sei dinga hi. A chu. Ele, tua i Macau na, China, Macau, Singapore, ting Malaysia, USA kiti ho a, i Australia ti ho a khu. Thadou Society kiphutdoh ho, khu Burma gam a kona, Burma langa Thadou ho ngen phudoh helou ham na. Hichu, hichu, hichu. India langa hon foreign country a khat chang Thadou Society phudoh lou pi va. Hichu, hichu. Kipapi nom mong mong uve hile. Ichan nang hin lekha na sim am he o, ichan nang hin lekha langa. Kei chu Burma school a chu BA ka chai a, BA ka chai jou a, MA chu, Master of Arts chu, specialization chu history na, history major ka la, MA chu ka chai lou, ka chai got chu thesis kiva, thesis kibol le chun master ka chai di a, COVID-19 a chu thesis jim masa COVID-19 toh kitoh a chu 2019 a chu ka hol le, gamsung boi phat a chu ka kai lou ta chu, ka hol ta chu. Ana kipa me. Ka doh di hon, kino behseh in ka lunggel lang um thei tapoi e. Ipi le net nung se se ta. Tua dingin hichan hin chai tin na, net kit te vang nom te na net ka tu teng kihou ta te o hile. Hile chaina dinga na, chaina dinga na nam Thadou nam mite dinga vannoiya Thadou chate kiloikhom jouse dinga India hen lang gam dang dang hihen lang Australia lang hihen lang hilou le. India sunga Assam hen lang Manipur hijongle na. Ipi na seipeh nom am, achaina dingin hin sei o. Global a um vannoi a um Thadou chate nam lamkai jouse a koma hi, ken ka seinom chu hile. Akhatna a, Pathen a kingai ute, ti chu ka seinom in. Pathen chu number one un koi ute. Anina a, i nam, i Thadou nam, i Thadou minam te chu ngailu tin support ute. Sum le pai jong support utin, hun le phat jong support utin, hoilai lai um jongle, Israel te gam global a gam tina umna nunga Gaza te na kah ba pana Prime Minister pa in Israel i gam kikap tai, min akap tan hi. Vannoiya um ka nam chamkhompi Israel te numna chet uva hung tauvin. I gam u huh taute. Pathen eipeh i gam u neocha khat. Min ilahpi mang ding tai, i gam bei ding tai, i mi sa bei ding tai. Hung tauvin tia asei phat le. Aji chate dalha uvin, Australia panin kile uvin, Israel a che uvin. America hung kile uvin, India hung kile in, Israel ajon khom uvin, apang khom uvin, akap uvin le. UNO jong ima lo thei tapon. Vannoiya super power nuclear nei jong ima lo thei tapon. Chutobang chun, Thadou ka kihai le, koi kati poi, Thadou te, aboi te, pang khom u te ti le, Israel te bangin, i gam cheh, i minam cheh, gam kineina jong le, sum le pai jong le, pang khom u tin, vun tin pang khom u tin, hepina pang khom u tin, media jong pang khom u tin. Hichu chun pang khom u te, ti chu ka vailhah. Nge, ken jong kan sei nom in, i sopi u he u in sei banga chun. Thadou te hi reality a vang chu i hat na uvin na. Social media in lhasam behseh uvin Thadou ding, koi jong um lou va tam kati ngap ji le hi vanga. Festival ham i ham khat hung kiti teng ahile. I hung kiti doh sau sau kit uvin na. I choi ka gel a hile. Atah atah ngailut uva kipeh doh ngam u chu kipa um nan jongle tulai social media khang hi jeh in na. Social media active ngai e, min eiha het dinga i popular ding ding a le chu ka sei nom in na. Ipi hi an chi tan. I Thadou lamkai u le Daoluthang toh kahung kihou na chu chan chu tan tin, seikhel seival kanei hon le, neina ngaidam mu uvin lang, chan chu tan tin, Pathen phasah le next kit lang ho teng phatechan kahung kihou uvin tin, tua hi net ho ma ho hi Burma a um hi ja, phatlou changlou le hung tan ji hin, chi kah kah a kati a gan thei thei a kabol hon hitan na, kihethem utin, ipi le chan chu tan tin, suhkhel bolkhel le kingaidam utin, video hin ve jouse ho chunga kipa thu kahin sei masan in, ve chai teitei uvin lang, next video teng kimuto kit taute, kipah e, bonchauvin mangpha, nang damsel to he o, kipah e. Mangpha, mangpha, mangpha.